Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ni kita tangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri selamat lemai nuju bala kitai semua au. Nyadi baka selama mega lemai tu kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera kitai iya nya Ensera Bujang Chelung Selung Temaga au ba tusun ke empat. Dipelaba ka aku Udah bisi bala kitai nganti au. Nya alai aku mega deka meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke meruan datai sangkai, meruan nunga anak temuai duduk di ruai sama beperindang ngena ensera kitai nengah channel YouTube anak temuai tu au. Nya alai aku enggau naka ulih ngelimpang ke awak aku tadi ngambi nya tadi bisi merindang bala kitai tiap-tiap lemai baka tu. Ya ngambi nembiak awak berengkah kitai kangau ke bala ibu kitai nyin bala sida ini nya au bala sida aki kitai. Sama duduk kitai enteri betunga ninga ka ensera anak temuai. Berengkah kitai. Au nyadi lemai kemari ba tusun ke tiga aku ngeleka kitai senentang pengawa sida au di menua Kerangan Peris ika betuai ke tuai rumah Umpang ngembuah kubal. Nyadi sehari nya enggau tudah ningkan tudah enggau aya iya. Nya meh ko ensera lebuh ke datai ba pun kubal nyedin enda jauh ari tebing ai mega. Perau udah ga ditanchang ke. Dia da sida sama bela deka niki pun kubal nya tang bangah enda alah meda ke enda ulih tiki tadi. Disempalang sida ga ari baruh tadi enda ga ulih. Amat kena ah buah kubal atas din lebuh ke di tempalang tadi. Di sempalang deh. Tang mah mungka enda labuh semina ngebut aja mah buah kubal nama getak ngeliat nya. Ba ya. Au meda ke bekenya tadi dia deh ningkan lalu bejaku. Nama nya banga tak ngemedis nya dah. Uji awak ka aku niki pun kubal nya. Lagi meh kita ngumpul di baruh ditu. Pia ku iya. Aa ninga munyi nyawa ningkan tu tadi ke madah diri empu ka niki pun kubal nya. Nyau sama beperening mua pangan diri sida serumah. Tiga buah perau langkan sida dia mayuh orang. Au. Nyadi aya itu enda bemunyi. Udah nya tadi. Lalu mansang tudah ningkan tu laban seduai maya duduk di kemudi perau ngemata ke orang dulu mah pia ku jaku. Nya alai nyau da tudah ningkan tu tadi bejalai mansang keluan udah nya tadi niki ke tebing. Tak semina engkesap mata mah. Peda tu udah datai di puchuk din ningkan tadi. Bah. Ni maya ke niki dah bala wan nyadi ba iya. Amat tak antu endar. Sida serumah pen sama pia mega. Tekenyit sida dah. Laban ke mungkal enda meda ningkan tu tadi niki maka pun kayu tadi. Laban kubal tadi enda sigi tak melit nya pun pituh sepun ditebing ai nya dia. Iya ga kubal enda sigi berandau enda pia. Baka nya meh iya. Au nama agi dah tak diinjun tudah ningkan detah nya din. Dipegai randau kubal tadi. Bulih mesai tunjuk indu kaki randau ti. Tak digusak iya mudah nya. Peda enda lama udah nya. Nyu baka beris ujan buah kubal kelabuh laban kena sigi lebar. Oh nyau chapuh rumah panjai begumpul ke buah kubal kelabuh nya dia. Bisi nya labuh kai mega terjun ga kai ari perau. Bala kedua nyau tekelepu aja buah kubal. Oh rami amat sida sehari nya. Ah udah nya tadi. Dia da sida berasai gaga. Enda lebu menurun tu pia ku jaku. Tang mah. Semimit penda sida iya entadi gaga ke tudah ningkan. Muji iya enda sida entadi baka ke nadai utai nyadi deh. Iya mudah lengis abis digumpul entadi lalu dibai sida pulai buah kubal entadi. Aa udah nya entadi nyu lemai ama hari entadi ibuh sida ke datai. Lalu di tuang ke orang ba tikai perampan di puak ruai te rumah umpang empu lemai nya. Ha lalu betesau dia tak dipangkung ketawa. Laban rumah panjai kena sigi panjai mayuh bala rayat meh nya. Oh mansa kita neh. Tu kami bagi kebuah kubal. Ampit magang kitai serumah dah taja penda sampal enggau tadi. Pia ku iya. Ah bala wai nyadi. Tu mah pemanah kaul kitai orang rumah panjai kenyau ari kelia sereta patut mega di teladan kitai lalu pia mega dikereja kitai datai sehari tu. Pengidup orang rumah panjai mimit sama bebagi, mayuh sama bebagi, sama enti betulung besukung ngereja pengawa au. Nya meh pemanah tadi. Au chapuh orang rumah panjai lemai nya bebagi kebuah kubal enda sigi diungkup ke mega. Tang mah bala wai nyadi enti kitai beratika enti nitih pematut laban ningkan tu tadi ke niki ke sida bisi beri lebih mimit mah munyi ke utai nibuh mayuh sepuluh igi pama mah enda pia kena bebasa ke iya ke niki mah iya ga bebendar agi tang mah lemai nya lebuh ke bebagi tak bebagi badak ko kitai. Sapa ke tuai mayuh agi, sapa ke biak mimit agi baka nya iya. Nya alai mimit mengi ningkan tu. Nyau kasih aya meda. Ningkan tu enda bemunyi. Tak dia mengimbai aya ke nyau ari nurun ngembuah siang hari tadi. Pulai pen tunda udi enggau aya. Mansang buah ke bebagi pen sertai enggau aya iya meh iya. Datai dia. Udah nya tadi. Lalu bejaku aya meda mua ningkan tu nentu tampak. Nentu bagak ko gamal. Anang tusah ati meh nuan igat. Tu nya. Ngitu atu ga bagi tua baru. Kita ga mayuh aki enggau ini nuan pelaba ka aku ka makai buah kubal tu. Kada enda kelawak seduai enggau seduai dah. Pia ku aya. Pama amat enda pia. Belawak kebuah kubal aku tu enda kala tak nyebut ngapa. Minta ampun au. Engka tak empa penyamai buah kubal menya anang ti manis enda pia. Ti masa amat engkercham gamal. Au udah nya tadi ningkan enda bemunyi. Udah ke dibagi baru tadi. Pulai meningkan danjung aya. Ah datai di bilik sida iya empu gaga indai aki enggau ini mega. Amat nemu meh nuan tu anak ngidup ke seput kitai pia ku iya. Ko Jelenggai deh. Ah makai sida lemai nya endang sigi amat ga. Tak dikelawak nya aki enggau ini. Rindu ningkan meda aki enggau ini masuk makai lemai nya. Au bala wai menyedi. Pendiau pengidup orang rumah panjai enda sigi enda rari ari pengawa begulai bebala mayuh lebuh ngereja pengawa. Tu keterubah iya iya ningkan tu tadi begulai enggau orang. Au angkat dah sekali. Lebuh maya ningkan mega enggau sida serumah nyumpit deh iya. Nyadi aya enda enggau sehari nya laban ke deka ngerepiak kayu di baruh rumah nya din. Nyadi kayu api kena berapi mah enda pia. Bisi ah orang di bilik sepiak sida udah bujang nya tadi. Anya ke ka agi begulai enggau ningkan. Laban iya tu tadi endang teleba enggau aya ningkan. Selalu dibai nya seturun ga ngelama tu sebedau ningkan tu tadi ke Nya udah ulih enggau besulu lebuh ke sebelah tanah mindah mah. Nya alai. Tumu pagi nya iya tu tadi ngagai bilik sida ningkan. Datai di pintu ruai sida ningkan pagi nya. Lalu nyapa iya. Oh unggal, bisi dia nuan. Enti sema nuan ka enggau aram beradu nuan. Deka nyumpit pia ku orang nya. Nyadi ningkan tu tadi pagi nya laun iya dani. Lebuh ke tinduk di bilik besai ninga iya orang ke ngangau tadi. Lalu berumban-rumban iya angkat ari peninduk. Ditukang iya pintu. Peda iya unggal iya. Nyadi siku nya tadi siti jauh ga tuai ari iya. Nya udah ngangkat diri empu bujang tang laban kena sigi bebasa taja pun nya agi nembiak siku nya tadi dikangau kiau unggal. Iya nama utai dah. Enti sema nuan ka ngemai aku, ka ke aku enggau lagi mah ku ngasuh indai beradu dulu. Pia ku Ningkan. Gaga kenu ati iya tadi deh. Laban enda kala iya tu tadi mindah ke tanah kediri pia mega begiga ke lawa bukai. Beletai di dapur din indai baru udah tembu nanggar ke asi. Nya alai Pagi nya deh ko ensera. Nadai makai utai ningkan tu tadi. Laban indai ke tu tadi lebuh ke ka nurun indai baru nangga ke asi enda sigi empai mansau enda pia. Lalu madah agi indai. Indai indai. Nyadi aku sehari tu lagi ka mindah enggau unggal sepiak bilik sida aya. Dibai iya nyumpit aku indai. Enggau iya aku au. Pia ko ningkan. Indai tu tadi enda ga nagang enda mega ngasuh tang meh iya tadi mekat ningkan. Enti sema nuan ka enggau anak aku endang sigi enda nagang laban nuan anak lelaki. Tang nuan anak netau enda ingat bejimat lebuh bejalai mindah sebelah tanah. Anang enda pulai deh nuan laban aku enda sigi meruan nganti penatai nuan. Pia ku indai lalu diberap iya anak iya ningkan tu tadi. Dini enda sayau deh bala wai nyadi asai ke kitai empu eh. Tak semina siku gelik-gelik deh anak iya tadi. Ukai nya anak kandung iya, ukai darah getah iya tang mah. Laban ke udah ditenah ke orang, udah dituduh ke orang, asuh orang ngibun ningkan Ka penda kamat ke menya ne pia. Kelebih agi jelenggai nyu asai ke ningkan tu tadi laban kari mit di ibun iya ne asai ke anak ada iya. Nya alai chukup diasi ke iya nang sigi di kesayau ke iya. Aa gaga deh ningkan taja penda dibekal ke indai asi ka pagi nya. Aa mupuk dia kenu. Nyadi lebuh ke mupuk tu semina ngemai raga panjai siti mit raga panjai ke di ema nya tadi. Ka mesai betis kitai ke tuai tu nya. Sepemanjai tu tadi. Kada bulih lima jengkal deh raga mit nya tadi. Lalu ditangkin ke duku latuk. Sepemanjai dua jengkal ga pemanjai mata. Enda sigi kena iya kulu kili. Nyadi nya enda sigi dikambuh aki iya ke iya. Enda sigi suah dibai iya mindah ga ngelama tu. Nadai nyentu nyengala tajam. Ujung penyuda kudul au. Nyu nadai penyuring agi. Aa siku nya tadi enda sudah nganti iya ba kaki lima sida iya empu. Nya. Mupuk tu aram. Pia ku Ningkan udah nya. Aa lalu mupuk seduai tumu pagi nya, pagi basah daun babas au. Tang udah ga tampak tanah mih nya semina kapin tumbuh ga mata panas. Nurun nyumpit siku nya tadi mai sumpit. Nyadi Ningkan tu tadi semina ngiku ke iya mah pia iya. Aa nyadi seduai ke bejalai nyumpit pagi nya endang sigi deka napat pun kara Iya ke umbas iya mega penyauh pejalai sejam ari rumah panjai sida mua ke ujung bilik. Aa bejalai seduai kenu berandau meh seduai mayuh ga utai dikenang. Nya alai nyunda berasai lebuh maya nyudah tampak bendar tanah mata panas baru ka ngayan diri empu seduai pen datai mega ba pun kara sepun. Iya ke bisi tumbuh mega. Ba tebing bukit nupun kara nya. Tak chundung manah bekenya nya. Nya alai tak ari kaki bukit tu tak dituat ke sumpit ketah nya kin nah sigi ngena bendar ah. Au mayuh amat burung nya dia. Richah bendar bemunyi. Umba ke hari pagi enda chukup manah, buah kara ga chukup lebat. Enda aaa nama tu enda ngerina diri empu. Sumpit enti perlu dituat lalu tepu kelaja lalu kesuh. Iya melema labuh enti belanda ga ningkan ngambi tepu ba raga panjai iya. Iya menema burung tadi ulih sumpit pen pia mega tepak ga labuh ambi iya. Apu tu baru iya pia ko ningkan. Uhh mali kitai munyi nya unggal. Anang bemunyi neh. Pia ku siku nya ke tadi nekup iya. Nyadi siku nya benama Jali bala wan nyadi. Agi ukai orang bukai ke nya agi purih pantis sida geranja ke nya tadi. Kena sida bala aya ningkan empu ke iya. Nya lia tu tadi. Berani mai ningkan, ka ngamai ningkan ti orang bukai oh nampuk nya deh. Ha nyadi ninga siku nya tadi ngerara enda bemunyi ningkan. Laban iya ke agi nembiak enda nemu iya reti utai. Laban menua mih nya enda sigi agi latung endang sigi enda tau mayuh mulut. Nangi ke pengawa tadi nyau tejanggal ti sema nadai nasit tadi pulai pengelebu lalu bulih mega pemedis. Endang sigi amat ah bala wan nyadi. Udah bekau ningkan tu tadi ke ngerara bulih mentua tu nyumpit pia ko iya reti jaku ida. Burung lalu ngerari kediri empu. Baka ke bisi utai diketakut ke. Baka ke bisi utai dikenangi dipeda. Nyau richah sebab raja burung tadi mindah ari pun kara dia. Ah meda ke baka nya tadi. Nya mejali tu tadi enda bemunyi. Tang iya enda ga nganu ningkan laban nemu siku nya agi nembiak. Nya alai lalu bejaku enggau ningkan. Nyah, umbas meh nya unggal. Pulai tua nyampau ga ulih peda aku. Pia ku iya, tang ke bendar iya agi ka amat teri nyumpit tang laban ningkan tu mayuh mulut. Nya alai dibai pulai. Udah penuh rega panjai tu tadi. Enti ditiap burung tadi tak pupu burung nya. Au. Bisi eng 15 iku. Endang nyampau ga ti dibagi tubuh dua. Aa pulai seduai kenu empai tentu bangat jauh ga ninggal ke pun kara eka alai seduai nyumpit sehari nya. Kena mukai mukai. Lebuh seduai ke baru deka terjun ke sungai siti, ai sungai nya enda besai mega semina sedepa. Enda dalam mega engka ke Lubok ko jaku ti semina ampuh pala patung. Dia deh seduai bisi ninga orang berandau. Muak ke tebing seberai. Ngerara seduai. Nya. Peda kita munsuh nya. Tak dua iku manah bendar. Lembat ke nya ulih kitai. Pia ke nyawa orang nya. Ninga nyawa orang nya ke deka ngulihka seduai, dia deh jali lalu berumban iya nanggung tudah ningkan laban ningkan tu tadi ke mit tubuh deh baru tujuh taun baka nya. Siku nya udah besai endar ga. Ditaban ke iya rari meh nya sumpit lalu dileka ke iya dia. Nyadi raga panjai tu enda sigi meruan mega dima tudah ningkan. Rari seduai nikal nengah jalai seduai ke deka pulai sereta napat pun kara nya lebuh ke nyumpit. Tekala nya mega dinga ari seberai nyin nyau ke misai munyi utai nyau ke chebuk aja nanda ke munsuh ti terjun kai ngagai seduai. Nya bala wan nyadi. Baka ni ko peragam ati bala kitai ke ninga ke tampung ensera kitai mega baka ke lemai tu. Idup tau ke enda kini ningkan enggau jali tu. Lebuh ke udah ditemu munsuh deka diulih ke munsuh pagi nya lebuh seduai ke pulai nyumpit. Udah tu ila te deka nemu au. Laban pia mega ensera kitai baka kelemai tu kira ke dilengka dulu nangka tu au. Ya, sigi baka iya. Aku enda sigi ngasuh bala kitai tadi nganti nama utai ke nyadi udah tu. Baka nya meh iya. Pupuk belubah au. Nya alai arap ke udah tepindah mega baka kelemai tu sejak kitai begulai enda lama. Lalu apin apus sebatang ruku enda pia, nyudah angkat ga anak temuai burit empai angat duduk di tikai. Pia ko kita sigi baka iya. Baka nya anak temuai. Enda sigi enda kala lama lebuh nemuai dia deh. Lebuh maya orang tadi udah sampal datai nunga iya. Udah terenah enda lama lalu angkat meda diempu deka pulai. Ha nya anak temuai. Au. Ya bala wai menyedi meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke meruan datai, meruan sangkai, meruan ninga ke ensera ari anak temuai ari suba nyentuk ke diatu. Meri selamat datai mega ngagai bala menyedi kitai eka baru ninga ke ensera kitai mega ba channel YouTube Anak Temuai tu au. Anda enda ingat subscribe tauka langgan channel YouTube Anak Temuai tu ngambi kita tadi meruan ulih ninga ke ensera pia mega bisi jerita ke bukai. Cherita entu mega bisi deka dikeluarka aku udah tu ila. Tau ba channel YouTube Anak Tumai. Tu mah palan ensera kitai bala wai nyadi. Tau share kongsi ke link video ensera kitai tu ngagai bala tai ke bukai ngambi ke bala sida enteri. Sama bala ampit ninga ensera pia mega jerita ba channel YouTube Anak Tumai sereta nemu. Ah tu mah channel YouTube kena kitai beperindang ninga ke ensera enggau jerita kitai Iban. Au nya aja bala wai nyadi. Selamat malam. Mupuk aku.